Acu ara ɣ-d-tiniḍ la situation politique n tmurt n Lezzayer, amek tt-twalaḍ akka actuellement, d acu akka yetteddun akk di tsertit n tmurt n Lezzayer? Tamezwarut, ad d-nezwir deg wayen i iḍurren aṭas, aṭas. Ayen i iḍurren ass-agi lɣaci d aṭṭan-agi, lkuvid-agi, ilaq lɣaci ad ḥadren iman-nsen, ilaq ad rebbin arraw-nsen, ilaq wa ad yettweṣṣi wa, axaṭer zik, asmi ǧehdent tudrin, ǧehdent leɛwayed di tudrin, ttsensibilizin lɣaci, ttnejmaɛen, ttemlilen, tura yefreq-aɣ Rebbi am ibawen ɣef lluḥ. Donc, taswiɛt, ayen yeɛnan ssiyasa, tasertit-agi, ad k-d-iniɣ ur tessefraḥ ara. Ur tessefraḥ ara, mačči d kra akk. Yeffeɣ-d leɛǧeb, ileḥḥu ɛinani. Ama d kra ikabaren, kra iqerray ikabaren, heǧmen-d ɣef tmurt n Leqbayel, mačči d kra. Ilaq lukan ad ten-yehdi Rebbi, win iheddren taqbaylit d aqbayli, win iheddren taɛrabt d azdayri. Ilaq lukan ad ten-yehdi Rebbi, ayen i d-heǧmen akkagi, ilaq ara fell-asen. Lukan d irgazen ad d-heǧmen asmi tkumaṣi tura Lezzayer. Imir ulac wi d-inefsen deg-sen. Tura qqlen-aɣ-id akter n wudayen. Yeɛni tɛeddan lḥudud. Surtout, surtout, mačči d ccɛeb amecṭuḥ, d iqerray-agi ikabaren, igad-agi yettrayen akka zeɛma, azekka ṭṭammaɛen ad yuɣal ad yeḥkem Lezzayer, netta ass-agi yessawal ar lfitna. Wamag nekni, Lezzayer d aytmaten akk i yellan. Beḥra, llan igad iheddren s taɛrabt, llan igad iheddren s tmaziɣt, llan igad iheddren s tcawit, llan iheddren tamẓabit, walakin tamurt-agi laṣel-is tban. Ma yella win yesɛan deg-sen leɛqed n lmelkiya, wigi d-iheddren akkagi belli nuhni tineṣlin i tmurt-agi, ad ɣ-t-id-fkin. Walakin ula d tamurt ur sɛin ara. Wigi d-iheddren akkagi, qelleb fell-asen ma yella kra sɛan leɛqed n wakal-nsen, lejdud-nsen, ad qelben ɣef ṭṭaǧara-nsen, ad s-id-ruḥen. Walakin imi dagi lulen, dagi d-kkren lejdud-nsen, nekni d aytmaten akk, ilaq ufan Rebbi ad nhu kan ar wayen yelhan, ayen iferqen akk ad s-nbiɛed. Ma d ayen yeɛnan tasertit, wagi d ayen yeɛnan, yeɛni, tagmat akked nnif d lḥerma, ayen yeɛnan tasertit tura teffeɣ ifassen n yemdanen dagi. Mačči d nekkni i yettrayin, mačči d lmes'ulin-agi-nneɣ, Allah ibarek, i yeqqlen akka i yettrayin. Abrid-agi tilaq nefreḥ, surtout, surtout nekkni dagi i tmurt n Leqbayel, yeddukel tilaq ṛṛay, ikabaren-agi-nneɣ i sin, ur ruḥen ara lbuṭ. Ay iɛeddan ad iruḥ yiwen, wayeḍ ad yeqqim. Abrid-agi nefreḥ yiwen n lferḥ, mačči d kra, nekk yeqqel-iyi-d ṛṛuḥ imi yeddukel yiwen n ṛṛay, i finalement atan ffɣen-d imextafen ansi nniḍen, wwin-d widak-nsen, atan xedmen yis-sen, ɛeddan ad xedmen, ɛeddan d les députés, ad xedmen l'Assemblée nationale, tura, ddewla-agi, mi tebɣa ad tefru tamsalt, ad teqqim ar ṭṭabla, ad tessefhem ccɛeb, ad tqenneɛ ccɛeb, ad tefk ṛṛay i ccɛeb. Tamurt-agi ilaq d ṛṛay n ccɛeb ara iɛeddin, d ṛṛay uceɛbi ara iɛeddin. Nuhni, normalement, ad ilin d iqeddacen n ccɛeb. Ad ilin d iqeddacen n ccɛeb, ad xedmen tamurt, tamurt n Lezzayer, Allah ibarek, tewseɛ, tesɛa cci, tesɛa lɣella, tesɛa lerbayeḥ. Lukan i ten-yehdi Rebbi, tilaq aql-aɣ neffeɣ i lezma acḥal tayagi. Lukan ayen yukren akk iṣurdiyen, annect yukren iṣurdiyen, xedmen-ten di lɛilem, tilaq nezmer ass-agi ad nexdem ula d l'avion. Mačči kan d ṭunubil neɣ d atraktur neɣ, lukan d tafellaḥt kan i xedmen, tilaq aql-aɣ neffeɣ i lezma. Mais, Allah ɣaleb, wasmi d-kkren, imawlan n tmurt-agi mazal ur ḥkimen ara. C'est-à-dire, imawlan n tmurt-agi i ilaq ad ḥekmen, mazal ur ḥkimen ara. Tis tnayen, newwi ddeɛwessu. Ad k-d-iniɣ, asmi i tkumaṣi tura Lezzayer, afus deg ufus, lɣaci akk bedden, gerrzen, ssufɣen aṛumi. Asmi ffɣen iṛumyen, ɛamayen neɣ tlata après, kra n win i d-yekkren ad idɛu, ṣafi 60 sna-agi deɛɛun ad d-yerr Rebbi Fransa, ad tt-yessenger Rebbi, ad tt-yexlu Rebbi. Yesla-yaɣ-id Sidi Rebbi sebḥanu, yesla-yaɣ-id. Tura ilaq ad nedɛu ar Rebbi di 50 sna, ncallah ad d-tili ccafuɛa, ad teffeɣ tmurt-agi i lmeḥna-agi i tella akkagi. Ad k-d-iniɣ, la JSK, tamsalt-is meqqret mliḥ, mliḥ. Nekk ɛla kulli ḥal ḥemmleɣ JSK akk asmi d-kkreɣ. Ulac anda ur telɛib ara, asmi yewɛer lḥal ur ruḥeɣ ara. Ar Belɛebbas, ar Qsenṭina, ar Bufarik, ar Tyart, ulac anda yella imenɣi ur ḥdireɣ ara. Asmi JSK bɣan ad tt-siysen, teffeɣ-asen afus i ssiyasa. Le problème n JSK, tenniḍ-d, ikumaṣi di 2000, 2001. Axaṭer i teswiɛt-nni imḍebbren n la JSK jebden iman-nsen ɣef ssiyasa, u ddewla tessexdam-iten. Ma teẓriḍ asmi d-ibedd, Asmi d-ibedd Bouteflika à les présidentielles, ijmeɛ-d akk les associations, ama culturelles, ama politiques, ama sportives, à la Coupole 5 juillet, bac ad xedmen soutien. Asmi d-ibedd candidat. Aseggas après, le deuxième mandat, nna gad i t-yessutren, nna gad i ijebden iman-nsen. D tamsalt meqqren tagi, lqayet mliḥ mliḥ, mačči d ayen ara k-d-ḥkuɣ. Alors, asmi i sen-teffeɣ afus, kksen-as akk les sponsors. Ilaq bnadem, leɛbad ad ḥṣun akka, u tura mi bɣan ad d-wten tamurt n Leqbayel, axaṭer JSK tesdukkel akk Leqbayel. Mi bɣan ad tt-id-wten, ad tt-id-wten JSK. Ana selleɣ i kra n lqanat, yeɛni, ma ɣas d un journaliste, un journaliste, llan les journalistes, ma ca Allah, yeɛni, sɛan ttaqafa, sɛan la culture n journalisme, sɛan, ad ten-iḥrez Rebbi, llan wiyaḍ, c'est des trabendistes, ay argaz lɛali. Trabende xedmen ɣef ccɛeb s yisem n JSK. Win i d-yečča weɛrur-is kan, ad s-d-itekki i JSK. Alors, ma yehda-ten Rebbi, ayen iferqen akk, ilaq ara t-id-yinin. Ayen iferqen tamurt, iferqen lɣaci, ilaq ara t-id-yinin. JSK s lqima-ines, les clubs nniḍen s lqima-nsen, surtout, surtout, ad tecki, yeɛni yiwet terbaɛt ad telɛeb, ad tmettel tamurt ɛla berra. Akka am JSK, Muludiya, Sṭif, zik CRB, l'MCO, aṭas n les clubs i imetlen Lezzayer ɛla berra, ilaq ad nili akk d yiwen. Abrid-agi sliɣ i leɛbad, yeɛni d ayen yessedhacen. Ad ssuturin Lmerruk, kkaten di JSK, ssuturin Lmerruk. Alors, ɛeddan tilisa, ɛeddan, yeɛni, les garde-fous i yeqqaren akken, yettili lḥamas gar les supporters d les supporters, gar terbaɛt d terbaɛt, mais llant tlisa ur ilaq ara ad tɛeddiḍ. Alors, tagi, deg wacu i d-yekka wagi? Yekka-d di ttrebga. Axaṭer même ddula-agi-nneɣ txuṣṣ ttrebga aṭas, aṭas. Teffeɣ akk leɛwayed-nni yelhan akken, zeddigen akken, akk i d-ǧǧan lejdud-nneɣ, terkeḍ-iten ddula-agi. Asmi iferrun tilufa di tudrin. Axaṭer nekkni, ma teqqleḍ ɣer laṣel, ɣer ttarix, nesɛa kullec zik, ddula n Leqbayel tesɛa kullec. Nesɛa Sénat-agi, nesɛa la constitution, nesɛa la deuxième chambre, nesɛa tajmaɛt n taddart, nesɛa tajmaɛt n 12, nesɛa tajmaɛt n leɛqal, d nutni i iferrun tilufa, i iferrun timsal. D'ailleurs, Iṛumyen asmi d-kecmen ar dagi, wehmen, xelɛen. Tura, leɛwayed-agi akk i ɣ-inehhun ɣef wayen n diri, i yettekksen aɣilif ɣef yimdanen, i yettekksen urfan i yimdanen, ruḥen. Zik-nni cfiɣ-d nekk ad nnaɣen sin i taddart, ad d-kkren leɛqal yemɣaren, din din tameddit-nni ad frun tamsalt-nni. Axaṭer mazal nnif, mazal lḥerma, d tagi d taqbaylit. Taqbaylit ɛni d lehdur? Ah, mačči d awal. Taqbaylit d tirrugza, d nnif, d lḥerma. D ayen sɛiɣ ad k-t-id-iniɣ, ar tikkelt nniḍen ma yekteb Rebbi, ma nemlal-d ad k-d-rnuɣ kra. Xaṭer leḥwayeǧ llant, leḥwayeǧ ur zmireɣ ara ad d-iniɣ kan akkagi, ad tettwaliḍ d acu ara iḍerrun. Allah ibarek abrid-agi, waqila qqaren-ak llan 360 medden i lḥebs, iserreḥ-d 105, lukan d lebɣi ad sen-id-iserreḥ akk. Ad yessefreḥ lɣaci, netta ahat ad t-id-yehdu Rebbi, axaṭer tura ad ten-id-yehdu Rebbi akk wigi iḥekmen akken tiga Rebbi, ad ten-id-yawi Rebbi ar ubrid n ṣṣwab, ahat ad d-sferḥen ciṭuḥ ccɛeb-agi, ad d-akin atan aman ulac, leɣla ala tleḥḥu, lbaṭaṭa 7000 ay argaz lɛali, llubyan ass-agi 20000, ur tezmireḍ ara ad tqerbeḍ, ixeddamen msakit ulac, axeddam ad yettaɣ 2 imelyan, 3 imelyan, win ijehlen tura, yettaɣ 4 imelyan, les retraités akk yeffɣen acḥal i yellan, win mu meqqret, yeɛni, cehriya-ines attan 4 imelyan, 3 imelyan, i 1800000, i 1500000, alma d 4 imelyan. D acu ara tɛiceḍ i leɛnaya-k win yesɛan xemsa, setta dderya? Sbiṭarat ad ččuren, aṭṭan ala ijebbed, nutni ilaq ad ssifsen ciṭuḥ ɣef lɣaci. Tura, ad ttqelliben diɣ, ad ttḍebbiren di temsalt, ur k-tt-id-qqareɣ ara ass-agi, ad k-tt-id-iniɣ tikkelt nniḍen. Axaṭer diɣ lḥirak-agi, ilaq ad binen d yiwen. Ɛla kulli ḥal, ṭṭabu-agi tura, Leqbayel d Waɛraben, lḥemdullah, yerreẓ, waḥed 60% neɣ 70% yerreẓ. Ayen yeqqimen, ssexdamen ṣṣḥab tsertit. Ad k-d-iniɣ tidet kan, d les partis politiques i yessexdamen tagi n Waɛraben d Leqbayel. Lakked kra n leɛbad i système-agi. Tura système-agi n ddewla-agi-nneɣ, ma d nutni i iḥekmen, abuh ay atmaten ad d-ilin. Ma d Fransa i ten-yesselḥuyen diɣ, ay lɣaci akk ara yettɛekkiḍ i leɛmer, i leɛmer i d-ruḥen ad qenɛen ccɛeb. Imi ara tili temsalt, ad d-ruḥen ad qenɛen ccɛeb. Yumayen ad tecɛel tmes, twalaḍ i lǧiha n ccerq, ar waytmaten-agi neɣ icawiyen, leɛbad rɣan, ay aḥbib, ddewla ulac-itt, absente. ayen nwala nekkni. Ma yella kra ixedmen, ad d-ruḥen ad d-inin, axaṭer nekkni d ayen nettwali kan, axaṭer gar tidet d lekdeb d acu i yellan? Nnan kan rebɛa iḍudan, llant wallen-ik d imeẓẓuɣen-ik. Donc, yella win iheddren s imeẓẓuɣen-is, yella win iheddren s wallen-is. Tidet, heddren-tt medden s wallen, lekdeb s imeẓẓuɣen. Donc, aceɛbi amecṭuḥ, ayen yesla ad yamen. Axaṭer ur iwala ara. Nuhni ayagi akk ǧǧan-t, akk tidet ǧǧan-t. Ad d-iniɣ ad yesseɛyu Rebbi ccedda, ad tt-ig Rebbi ad yeddakel ugdud, ad yeddakel ccɛeb n Lezzayer, ad tt-ig Rebbi lḥukuma-agi neɣ ad texdem ayen iṣelḥen. Ad teɛyu ccedda, ncallah ad tt-ig Rebbi ad tfak ddeɛwessu-agi. Axaṭer nedɛa-yas akk i tmurt-agi, ulac ur s-nedɛi ara. Win i d-yekkren s aneggaru, xeẓer kan tura, i leɛmer iwala ula d lmes'ulin-agi-nneɣ. Mi ara d-iruḥ yiwen, aql-aɣ d lqecc n Fransa akk i nettrus. Nekk ɛla kulli ḥal, wellah ar d aserwal n Lezzayer atan. Ad twaliḍ kečč lministre d akustim n Fransa, neɣ n Marikan, isebbaḍen. Amek tebɣiḍ ad tṛebbiḍ arraw-ik? Ilaq d kečč ara d-yefken l'exemple. Ad tkecmeḍ ɣer lbiru, ad tagi lministre neɣ directeur, ad tafeḍ l'immeuble akk d'importation, ad tafeḍ ara l'immeuble n Lezzayer. D ayen yessewhamen. Ad tkecmeḍ, ruḥ anda k-yehwa. Akk anda llan igad-agi iḥekmen, mi tkecmeḍ ad txelɛeḍ. Ula d les climatiseurs i lxarǧ i ten-id-ttawin. Llan les climatiseurs dagi. Akk le produit national rran-t de côté, ad ttawin-d axaṭer din i yella wučči. Dinna tikkelt 5%, tikkelt 10%, tura balak ahat ssawḍen-tt ar 20%. Axaṭer 5-agi tura ulac, drus. Ur sserwuyen ara, ur ttqelliɛen ara. D ayen sɛiɣ ad k-t-id-iniɣ, ad k-iḥrez Rebbi.